إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، уггар хьалха сайга, тӀаккха шуьга весет ду Делах кхерарца, Делах кхере кхайкхарца. Весет ду бохург амар ду хӀораннага, хӀунда аьлча Дала бохург дера, баккъала АллахӀ Дела Шех кхерчаьрций а, дика хилчаьрций а цхьаьна ву ша боху, Дала царех дойла вай. Вайна дахана хилла долчу рузбане хьехам чаккхенгахь бира адамийн ихласехь, ниятехь лаьцна, айя, ша деш хилла долу хӀума Делан дуьхьа хилар, ният цӀена хилар. Вай Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь омар дина а хилла иза хьокъехь: «قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين». Вай Элчане аьлла: «Ахь ала, суна омар дина, ай цуьнан Далла омар дина, Ӏибадат дан цӀена Делан дуьхьа, цхьа а кхин хӀуманна дуьхьа а доцуш». Элча хьахьаьжча, хӀара аят хӀунда далийнера аьлча, Ӏеламчу наха боху, оццул везан хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчане а аьлла хилча, дисина долчу вайга хӀетте а дуй хоуьйтуш. Айя, деш хилла долу Ӏамал Делан дуьхьа. Ӏеламчу наха боху, Ӏамалш, адамо еш хилла Ӏамалш йиъ кепара ю боху. Уггар хьалхара йолу кеп, цо еш хилла йолчу Ӏамалина ял дуьнен чохь а, эхартехь а хир йолуш. Цуьнан пайденна дуьнен чохь а, эхартехь а. И муьлха Ӏамал ю аьлча, цуьнан хӀора еш хилла йолу Ӏамалш, цо ша далийна хилла долу шахӀадатин, ла илахӀа иллаллахӀ, кхин шена Ӏибадат хьакъ долуш Дела ма вац, АллахӀ воцург аьлла, вай хӀораммо тӀелаьцна-кх. «وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», элча Мухьаммад, вай ваийтина хилла Делан элча, пайхамар Делера ву аьлла тӀелаьцна ду-кх вай. Вай тӀе аьлла хилла долу дешнашийн дозалла вайн хиъча, вай ваьш цхьа а беш ницкъ боцуш, Дала массо а бохучу хӀуманах кхочушдийр ду, Дала ма де бохург дерриге а дуьтур ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел аьлла хилла долу хӀума кхочушдийр ду. Иштта цо мел аьлла долу хӀума, диккан долу хӀума дерг а ца дан гӀертар ду, ницкъ кхочучу барамехь аьлла, хӀораммо шена-шена тӀелаьцна хӀума ду и. Еш хилла йолу Ӏамал оцу дешнийн кӀела а ялош, стагехь а, цуьнан дуьнен чохь а, эхартехь а пайденна хир ю боху Ӏеламнаха. Уггар хьалхарниг, масалан, стаг ламаз деш ву. Ламаз Делан дуьхьа до цо. Иштта и ламаз Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «صلوا كما رأيتموني أصلي», аьлла, аша ламаз дойла, шуна ас ламаз дан кепарх, ша муха го шуна, иза кеппара шайн ламаз дойла аьлла. Иштта ламаз дича, стагана дуьнен чохь пайденна ду иза, хӀунда аьлча ламаз ца дечеран хьукам тӀедужур дац цунна. Муьлхха стагга и ламазехь ваша а ца вешаш, цо и ламаз дитахь, цуьнан хан ло, хан елча, цо юха а ца дахь, корта боккхуш хьалхула, нагахь санна малонна дитахь, цуьнан и ламаз дар тӀедожадо цуьнан. Иштта и ламаз ца деш болчара юкъара дӀавер ву уггар хьалха шолгӀа: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», баккъала дан ма-дезза кепара стаг ламаз динехь, оцу ламазо и стаг юхатухур ву хьуна массо а меттаза, воча, Далла дихкина долчу хӀуманах, къинойх юхатухур ву хьуна боху. Уггар хьалха йолу кеп дуьнен чохь пайденна ду, амма эхартехь хӀетте а пайденна ду цуьнан, хӀунда аьлча эхартехь уггар хьалха хоттур дерг вайна ма-хаъара ламаз ду, ламазехь цуьнга жоп даллахь, ламаз цуьнан къобал хилахь, йисал Ӏамалш къобал хир ю цуьнан, ламазал дехьа а ца валлахь, жоп ца даллахь, и къобал ца хилахь, йисина Ӏамалш хатта оьшуш яц цуьнан. Кхин дӀавалур волуш вац и. ШолгӀа кеп бу Ӏеламчу наха, стаг Ӏамал еш ю, я дуьнен чохь пайденна хир йоцуш, я эхартехь хир йоцуш. И хӀун Ӏамал ю, масалан, масал далийча, иза ламаз до цо, карахь а доцуш нахана, хьавал дӀахӀотта ламаз де аьлча, ца до ала эхь хетий я кхерало, я карахь ламаз доцуш дӀа а хӀоьттина ламаз до цо. Цуьнан Дуьнен чохь ял хир яц цунна, дуьнен чохь и ламаз дина хьокъаллехь волуш вац, хӀунда аьлча уггар хьалха йолу кеп, и ламаз карахь да долуш дар ца нисдина цо, къобал ца хилла цунна, дуьнен чохь ял яц цунна, я эхартахь ял яц цунна, хӀунда аьлча цо дӀахӀуттучу хенахь Делан дуьхьа дӀахӀоьттина воцурна дера. Я, масалан, стагга нахалахь мархи баттахь марха кхобуш санна кеп хӀиттош ву иза, нех шена ваьллачу хенахь шен ма яа амш юуш, кхин лег делош. Нахана хьалхахьа ша ца кхобу ца алийта кеп хӀиттайо цо. Цунна дуьнен чохь ял хир яц, я марха кхочур а ца долу цуьнан, хӀунда аьлча цо кхабан ца кхаьбна дера, эхартахь хӀетте а ял хир яц цунна. Я боху Ӏеламчу наха, и стаг иштта марха дитинехьа, кхин цкъа а декхалур долуш дац цуьнан марха, хӀунда аьлча мархи баттахьа Дала шен елла хилла йолу бакъонашехь, бехказлонашехь, я цомгуш и вац, я новкъа ваьлла а вац, я къена стаг вац иза, марха ца кхабалуш, уже дегӀахь болу ницкъ дӀабаьлла, я доьзалхочух зуда а яц иза, иштта хилча, кхечу деношкахь и стаг марха кхаьбча, и ца тоьуш хилла йолу ял Дала меттахӀоттош ю иза адаман. Амма хӀокхо цхьа а бахьана доцуш, шена ца лаьа, я малонна, я кхечу хӀуманна марха дитина цо, юха декха ву и дуьненна хьесапе дилча, амма и мархи баттахь шайн хен кхаьбна хилла долу фарз мархи ял ша валлалц кхечу деношкахь цо кхаьбча хир яц цунна. ХӀунда аьлча юха тӀебогӀу мархи баттахь вуьшта а кхаба дезаш ву иза, кхин хӀокхо кхаба а дезаш мархи батт боцуш бутт цунна богӀун доцун дела. КхоалгӀа йолу кеп боху, дуьнен чохь пайден, эхартехь пайден долуш, дуьнен чохь доцуш боху. Еш хилла йолу Ӏамал. Масалан, стагга ламаз ди цо. Ламаз дечу хенахь шен ламаз карахь ду моьттуш дина цо иза, амма хан яьнначу хенахь ша ламаз карахь доцуш дина аьлла билгалдели цуьнан. И дицдина цо дарна бахьана долуш, Далла цу къа лоцур вац, оцу ламазан ял лур ю боху Ӏеламнаха. Амма дуьненан хьесапехь ял хир яц цуьнан, и шен ламаз юхадан дезаш ву и. И хан тилли я тиллачул тӀаьхьа шен дагадеанчу хенахь, шен я юха ламаз дан дезаш ву. Я марха боху, фарз марха вай ма хаъарчу ниятта буьйсанна дуьйна хила дезаш ду, я дӀадаханчу дийнан маьркӀажа хенахь дуьйна, и Ӏуьйра ламаз хан хилли кхана Дала мукъалахь фарз марха кхаба ният ду сан аьлла, стеганна коьрта чохь, даг чохь деана хила дезаш ду. Амма и дина а доцуш, цо марха кхобу, марха дӀа а кхаба дезаш ву, эхартехь ял хир ю цуьнан, амма дуьненан хьесапехь шен марха юха кхаба деза цо боху, хӀунда аьлча ниятта ца дина цо. ЙоьалгӀа йолу кеп вайна дахана хилла долчу хьехамехь дийцинарг ду. Стаг Ӏамал йо, дуьненан долчу заман чохь цунна моьттуш хилла болу пайда хуьлу цуьнан, амма эхартехь цхьа а тайпа ял ца хуьлу цуьнан. Масалан, иза ламаз хьадалийча, дукха чӀогӀа хаза мукъамехь, мел чӀогӀа дӀа а хоьттина, хӀокху хьалха бисмилла, Бакъарат доьшуш, вукхахь Али Ӏимран доьшуш, цо дина и массо а кепара хӀумаш ларъеш. Амма ниятта ша ламаз чӀогӀа деш ву алийта до цо, масалан, я хӀокхо ма чӀогӀа Къуръан доьшуш алийта до цо, муьлхха Делан дуьхьа бохуш долу хӀуманна цуьнга дӀа а даьлла цо динехь, дуьнен чохь и цуьнан цо ламаз динчарехь хир ву иза, и ламаз кочара а даьлла цуьнан, амма эхартехь ша лелийна долчу хӀуманна цхьа а тайпа ял хир яц цуьнан. Я уггар хьалха, уггар коьртаниг стегана, «Иннамал аӀмалу биннияти», хӀора стеган Ӏамал уггар коьртаниг ният ду, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар коьртаниг ният, ихлас, шен Ӏамал Делан дуьхьа хилийтар. И муха хуьлуьйту яра аьлча, иза бахьанаш, ша бахьанаш дагардина цара, дуккха а дагардина царахь коьртанаш, уггар хьалха Ӏилма хила деза боху стаге. «ФаӀлам аннаху ла илаха иллаллах», уггар коьрта хила долу Ӏилма, кхин шена хьакъ долуш Ӏибадат дан Дела воций, АллахӀ воцург бохучун тӀедоьгӀнарг, я Дела цхьаъ вуй, Дела ницкъ кхочуш вуй, массо а хӀума Делера дуй, ша деш хила долу хӀума Делан дуьхьа дан дезаш дуй бохуш долу Ӏилманца тӀаьхьа кхиа везаш ву. Ӏилманца тӀаьхьа муха кхиа? Къуръан доьшуш, Къуръан аяташна тӀаьхьа кхиа гӀерта иза, бусалба динехь долу дин Ӏамадо цо, кхин шен кхин ма Ӏамо корта ца хилчий, дӀасахьаьжна, Дела цхьаъ хиларе тӀенисдеш хила долу аяташка дӀасахьожий. Стигала хьожий, кхечаьрга хьожий. Стигала хьаьжча жимма турмал ялахьа, и дӀахьаьжча цигахь мел гуш долу седарчий, дегге низамехь долу и хӀума хьожа-хьожа, Дела ма чӀогӀа ницкъ кхочуш ву-кх, хӀоккхул хӀума шен низамехь лелош волу аьлла. Уггар хьалха Ӏилма хила деза боху, и ихласе, ша еш хилла йолчу Ӏамале коьрта бехкам Ӏилма хилар. Динехь дерг а, дуьненахь дерг а. «ولا تقف ما ليس لك به علم», бохуш, хьо тӀаьхьа ма хӀуттийла, хьо тӀаьхьа ма возийла хьайн Ӏилма доцуш долу хӀуманна. Муьлхха Ӏамал еш хилла волу стаг а, ша еш хилла йолу Ӏамал динехь муха ю те, нийса юй те я яц те. Шегахь шена ца хаахь, шена хьукм даккха ца хаахь, цхьа кӀоргера хӀумаш делахь, хуучуьнга хаттар, хӀара хӀума дан воллу со, ша далле хьалха. Сан нийса дуй те я дац те. Масалан, до ахчана тӀе ахча доккхучуьнга дӀа ма ло бохуш, вай хьехамаш беш лаьцнехь, хатта а ца хоттуш, царна хӀумма а ца хаьара бохуш, хьан суна а пайда хуьлу, суна а пайда хуьлу, хьарам хӀунда бохуш, къайлах вахьа а теӀаш, наха ахчанаш дӀаделла-кх цхьа накъостий. Цуьнан шайн Ӏилма а доцуш, шайн къа летий, ца летий ца хууш берш хир бу, тӀаккха а дала йиш яц церан. Амма латий хууш лаьцнехь дан деллачарна хӀетте а къа ду царна. Шайн ахчанехь бойла иша, шаьш ахчанехь дуьнен чохь бойлехь, эхартехь шайга хаттарш дийр дац моьттуш делахь а, иза бакъ дац. ХӀунда аьлча ахчанна мичара даьллера, мича доьхкинера аьлча, ахьа мича дӀадахьара хьан ахча хьуна хьанал караденнарг аьлча, аса ваха а вахана, доцучуьнга дӀаделлера сайн ахчанна ахча даккхархьама аьлча, жоп далур долуш, кӀелхьарвелаш хӀума дац. Уггар хьалха Ӏилма хилар шегахь дацахь, ша хӀума даре хьалха Ӏилма долчуьнгара хаттар. Хийлаза хаттарш, хьайн ма-моьтту кепара дан а дина, ахьа нийса и динехь, цхьадолу хӀуманашкахь, ахьа нийса динехь, тӀаккха а ял хир яц, хӀунда аьлча ахьа моттаргӀанна тӀе а доьгӀна динан дела. Ӏилман тӀе а доьгӀна ян езаш ю бусалба динехь йолу Ӏамалш. ШолгӀа бу Ӏеламнаха ийман хилар стеган. Ийман хӀун ду? Вай дагара ма-дарра, вай Делах тешар, Дела хилар, Дала пайхамарш бахкийтина хилар, Дала маликаш, Делан маликаш хилар, Дала жайнаш доссийна хилар, Делан кхел хилар. Иза хӀуманашах теша а теша вай дӀахӀиттича, и ихлас йолу хӀума совдер дара вай. Къаьсттина кхелах кӀезиг теша вай. Масалан, стагана цхьа хало тӀееача, я цхьа лазийча, я цхьа цамгар еача, иштта хенахь, гӀахь дукхахберш теша а теша кхелах. Амма и ахчанга даьккхича, и кхелах тешар кӀезиг хуьлу вай. ХӀораннаг теша везаш ву вай, вайна чу са кхолларе хьалха Дала дуьнен чохь вайна, вай дуур долу рицкъ яздина, хадда а дина, хӀоккхул рицкъ хир ду хӀокху стаге аьлла, аьллачул тӀаьхьа бен вайн чу са кхуллуш доций. ТӀаккха чу са кхуллуш ду вайна. Иза хӀуманах вай ца теша, иза хӀуманах вай ца теша, иза ахчанга ма-даьлла, хӀинццал чӀогӀа Делах теша, Делан кхелех теша хила болу нах, и ахчанга, бохчанга ма-даьлла, галдолу вай. Цундела шолгӀа бехкам, шен Делах, кхелах тешар, Делах тешар, Дала маликашах тешар, массо а хӀуманах тешар. Иштта и теш хила болу нах, кхоалгӀа бу Ӏеламнаха, и Дела тӀехӀоьттина вуй шена хаар. «إن ربك لبالمرصاد», боху Къуръан чохь. Баккъала АллахӀ Дела шуна бух хиъна ву шуна. Шуна бух хиъна вац вай санна, дуьнен чохь вай санна, стегера и хӀума дер дац те бохуш бух хиъна. Амма Дела бух хиъна ву, стегера дер долу хӀума шен дер дуй хууш, цуьнга даьлларг хьажа а хьожуш, маликашка и дӀа а язйойтуш. И шен Дела тӀехӀоьттина вуй хиъча, и Делах жима эхь хетта юхадовла дезаш ду вай. И маликаша дӀаязъеш ю, и дӀаязйина долу хӀума юха вайна дуьхьал тухур долуш ду. «وكل شيء أحصيناه في إمام مبين», массо а хӀума шуна дӀа а язйина, дӀаязйинчу кепара шуна хьалха вахьадуьллур ду аьлча, и стага иза хӀуманна ойла йича, шен лелара ихлас тада, нийят цӀанда, мелла атта хир ду цунна. Иштта боху Ӏеламнаха, адамо кхетара, ша цӀена Делан дуьхьа ца лелча, цуьнан хир йолу бекхам. Вайн дӀадахана рузбанехь ма-аллара, Ӏилма долу стаг хьа а валийна жоьжахати чу кхуссур ву, даьхни сагӀина делларг жоьжахати чу кхуссур ву, уггар дегӀехь, уггар мерза долу са дӀаделларг жоьжахати чу кхуссур ву. ХӀунда кхуссур ву? Церан и хӀумангахьа нийят цӀена ца хилан дела. Ӏилманго ша Ӏилман чу алийтархьама хьехха и хӀума, сагӀина лучо ша комаьрша ваьлла хьехха, важа ша боьрша ву алийтархьама велла. Къахьегна цара, харж хилла царна, болх бина цара, нехан санна, амма яьлла хӀуъа пӀелг яц царна. Чорахь жоьжахати хьал латош хилча, готтара декъаза болх бу. ПхоьалгӀа боху Ӏеламнаха, Дала ша дика лелча, шен хилла хир йолу ял дагалаттийча адамо, ихласа сов хир дара цуьнан боху. Жабраил малико Вайн ихсан дуьйцучу хенахь, элчан Ӏамочу хенахь, أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك аьлла. Аша Далла Ӏибадат дар, и Дела шен гуш волуш санна, и шен шуна гуш вацахь, цуьнан шаьш гуш дуй хууш, Далла Ӏибадат дар. Ай, ихласа совйийр ву, масалан, цхьаъ тӀехӀоьттинчу хенахь, масалан, белхало, ялхо, шен цхьа ял эцна болх беш верг, болх белларг тӀехӀоьттича готтар сов волий, болх нита боккху цо. Иштта и шен Дела, шен ял елла кечвелла хилла волу Дела тӀехӀоьттина вуй хаар. Ахь дика Ӏамал йича тӀехӀоьттина вуй, хьан агӀор ахь Ӏамал йича, хьуна и Ӏамалехь дуьхьал ял хир юй хьайна теша дар. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة, аьлла Къуръан чохь, дика Ӏамал, Дела тӀехӀоьттина вуй хаа а хууш, нисвала а гӀерташ, и Ӏамал йинчун дуьхьал الحسنى, ялсамани, وزيادة, сов вер ву ша боху Дала. Сов волуш муха ву иза? Шен сийлахь хилла йолу юьхь а иза ялсаманин ахӀланна гайтарца. Кхин доккха ниӀмат, кхин шен ниӀмат ца хилла долу ниӀмат ду, Дала шен юьхь вайна гайтарца. И хӀумаш дерриге кхин ду Ӏеламчу наха дагардина, амма коьртачарехь хӀорш ду. ХӀорш дан гулделлачу хенахь, ийман совдер ду, ийман совдер Дела воккха вуй, тӀаккха Дела воккха вуй хиъча, тӀаккха Далла Ӏибадат дан деза. Кхидолу хӀума дерриге иза Делан лайш дуй, кхидолу дерриге хӀума и Дала кхоьллина дуй хиъчахь, Ӏамалш мелла Делан дуьхьа ян гӀертар ду вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «جددوا إيمانكم», аьлла, шайн ийманаш кал дахалуш аьлла. Сахьабаша ийманаш кал муха доху ша аьлла, шаьш аьлла хетча, «لا إله إلا الله» боху долу дешнаш юха-юха бохуьйлаш боху. «لا إله إلا الله» бохуш долу дешнаш кхетам болуша, цо хӀун боху те, и аьлча ша шена тӀелоцуш хӀун ду те аьлла, кхета а деш, вайша баха долахь, ихлас, нияташ цӀена хир ду вай, нияташ цӀена хиларх тера Ӏамалш къобал хир ю вай, ниятий цӀанаре хьажарх тера иттангара 700-за кхаччалц ял сов яккха йиш йолуш ву вай Дела, иштта и 700-нера кхин сов яккха йиш йолуш ву ша боху. Ала шайн диканиг ма хезча, хезча пайда оьцурехь дойла вай Дала, нияташ тара дойла вай Дала, ийман сов дохийла вай, Дала вай мел еш хилла Ӏамал шен дуьхьа йойла вай, и къобал йойла вай, والحمد لله رب العالمين.